iti napintas abiyag ken masakbayan. Daytoy ti kangrunan arason dagiti Abreños nga adda a pinirida ti makigasan-gasat iti balasiw taaw. Ket itangal daw babaen iti OFW Family Day ken Outreach Program ti OWA may kan pamigbig ti dakkel a kontribusyon dagiti overseas Filipino worker nga Abreños. Ang highlight dito ay yung to bring joy and excitement sa kanila, sa families, dahil nga it's an annual activity lang ito na magsama-sama po ang mga OFW families from different municipalities ng province. Malaksid dito'y abra, imunan ang naiwayat ti OFW Family Day kadagiti da dumapay a probinsya iti rehiyon. Umabot tagarop 700 active ken non-active OWA member. Pakairamanan dagiti pamilyada ken OFC leaders ti dimmaray ti aktibidad dito'y abra. Iti sidong ti Family Development and Support Program ti OWA. Paset ti programa ti Cultural Dance Competition. Agarop, dua atawen ang nag-for-good ni Claudette, ang nagapo ijay Singapore at agatayom abra. May sa isuna kadagiti benepisyaryo ti programa ti OWA. Apoy ba nag-decide ka nga nag-abroad? Para tulungak lang ti family, especially ti parents ko. Ti bayad kada jay abroad ti nasurok nga inem nga tawen. Ajay family house mi ket naipasimpak ken dagiti kayat ti parents ko iti naiited ko metten. Agyam yaman kami ma'am ta adda kasi nga programa ti OFW. Adumat ti naitultulong da kada kami. Lalo na kanyak pa nga naranasa mo ti nag-apply ti kwan mo. Ano ti alam na benefits mo ti OWA ma? Di livelihood ma'am. Adda pay naipaay a libre a konsultasyon ken agas manipod iti ahensya ken dagiti partner agencies da. Salamat ma'am ta adda kastoy nga bilib at waya may tad kada kami nga OFW. Pagagas mi ti saksakitan ti bagbagin ni ma'am. Amenos kay Juan ma'am. Kastoy nga nagrigat ti biyag. Inpetteng ti OWA ti kinapateg dagiti programa da amang TED suporta kadagiti OFW. Ang highlight dito ay yung to bring joy and excitement sa kanila, sa families, dahil nga it's an annual activity lang ito na magsama-sama po ang mga OFW families from different municipalities ng province. Ad-ada anay kanpay kulay ti selebrasyon, babaen kadagiti na isagana a games ken raffle promo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.